Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Niphai 10 2025 Government of Assam Food Public Distributions and Consumer Affairs Department pen kepathik pon tang ateng pen pini Nilip Lem along ta Mosul Sini Ingti ron pon pangcheng ponlo. Srimati Sangpi Siko Phangchopi, dealer pen From Food Security to Nutritional Assurance, ANNA, Siva Din pu pachetongdunsi Dali Ingti Sini keron ajaimek kedeng pon. Non birta angton pen arju-ik tha. Niphai 10 2025 Government of Assam Food Public Distributions and Consumer Affairs Department pen kepathik pon tang ateng pen pini Nilip Lem along ta Mosul Sini Ingti ron pon pangcheng ponlo. Lakhang 25 Nilip MC constituency keparlo Chokihola Nilip Lem along ta Government of Assam Food Public Distributions and Consumer Affairs Department pen kepathik pon ateng pen achiklo jonvang ta niphai 1 pen niphai 10 angbong Sini Dali Ingti Nilip Lem along ron ponlo. Labangso ajaimek along Nilip Lem Secretary Sir Dilip Singnar pen japonsi keron ponji aphan mei ingpu ponlo. Labangso amei kangpu pon pen Nilip MAC Pobitro Rongpi arideng pensi ingpu ponlo. Bangso ajaimek along Lamahu Sarpo kachetongdun lake Nilip MAC Pobitro Rongpi aman peng pen chetongdun. Bangso along Nilip Mandal President Sir Bapuram Teron, Nilip Lem President, Nilip Lem Vice President pen chenglok ke-ongdung kethe keding atum ta labangso amei along chetongdunlo. Bangso ajaimek Nilip Lem along ration card holder atum ke-ongdung pen chetongdun. Labangso amei along calendar kimi setame Nilip Lem Secretary Dilip Singnar alangli ahin en ingpu ponlo. Lapen ration card ahemtun atum setame kopusonsi labangso a ration card jepareng pon nangjima klardak pen than ponlo. Labangso ahut sang pen danglok ason ason kelong nangjima pu aron finger mate ari chimun ta paber pon pangcheng ponlo. Keron ta pangcheng pon phitlo. Pen mei mesen pen pachun ponlo. Tangte alanglitum pen lamthe arju pon sinang. Borlangso pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Press Club bitung aphan neli akero pi parpiklo. Lasi neli pini bangso amei ahut kachepha pon ateng pen Nilip MAC Pobitro Rongpi sir lapen apar same Mandal President ke Bapuram Teron, nelitum nangchetongdun lapen kadokave amei kechun nong peme pusi neli chehok parpiklo. Lasi non jasemet ke Nilip arat aphan through media pen neli kepachethang lahenlo. Labangso asini, labangso adali, labangso angti, ration card along sang keber asonthot, la sonthom ta inut pen batai thom ber nangji. La berdunsi tangka 1700 lem sa chaphan tekangsi laso bangso ahormu longponpo. Lasi neli ahin choningri abangphutin sa chiklo nivang, labangso kelong nangji paipo mane dali lapen sini lapen ingti ta kadokave keberdun ber pen abangphutin same apor ateng pen cheberdun pen kachepon rep aphan kenam pon rep neli lem akong chunbang hoi pen neli rat aphan choningri parpiklo. Lapen jasemet pachethang un ahut neli kechoningri lahenlo. Ration card kedo atum an ration card chinghon nangji. Ration card aphan jasemet pethe nangji. Ration card jongsi avelo tangte itum katikuk ta dokokji. Nongne ahormu an itum long thekte apotsi ration card kedo atum abangphutin a-beneficiary ta ration card aphan aman pi nangji. Lasi pini neli jasemet Nilip arat aphan kachoningri lahenlo. Nanglitum apor ateng pen fingerprint keber atum berdun ber apotsi pini neli ration card ongdung dolo. Labangso ration card dotang apot neli ahin pen choningri abang ke kepathithedetji. Ration card kepadover aphan neli pini through media pen Nilip arat aphan choningrilo. Lasi neli kaningje dolang ta mo apor ningje thulina. Lasi pini neli Press Club atum nangkahumridun pen labangso a-media pen neli pachethang thulong apotsi neli pini labangso program aputhak nangtum aphan lamthe la-ansi paklang thekchot. Na pini sang, kali dali sini asonthom nangtum ronponlo. Komatne atum ke tangka ave pulote labangso namponpedet ta chok ma mate namvek nangji, laso alam paklar. Government pen ba nelitum aphan akethe nangpudun ateng ke lake ber nangji. Ber pen tangka avedet te labang ke biang ko seta thekvoi dal seta lake ponvek nangji government pen ateng ke. Compulsory nang. Compulsory nang. Athe laso ration card berbe te sang asonthotsi vangthudet pu. Sang lake berbe asonthotsi lata berdun nangpo lapen labang ke chepon nangji arong ateng abang ke. Pute dak stock dokokpo, stock dokok mo next achiklo nangdundetlo. La jongsi la sonthom ahormu jongsi namponpedet tangka avedet pulotangte, ber avedet a-system lo mo ke la sang ta nanglelelo, laso ahormu sonthom ta nanglelelo pu ajat ma, mate sang abang kelongji laso abang long ajat nangli paklar. Non example sang le netum mo pen neli thanlo, kedamtang October achiklo bang don throksi kep throksi ber bidetlo, sari 9 quintal 90 si sang nangdunde, son si son dali non ta bang ave. Hala sang ko-ansi keber ma, laso atengsi non Ingti dali ta vangchot. Lasi hala keber berlo kosi la ber ber pet to lapen neli pini bangso media pen pachethang lahenlo. Nangli jongsi November achiklo ber bidetlo pulotangte nangtum sang December achiklo ke sang ta vangvelo, Ingti ta vangvelo, dali ta vangvelo, sini ta vangvelo. Puthot nangtum labangso sang, labangso dali, labangso Ingti kelong thuvoji aphan abangke nangtum December achiklo berdunlote nangtum pen January si sang vangpo lapen bangso dali hai vangpo. Lasi neli kaiketa media along ba group along update bomlo nangtum keber-etji aphan pusi. Neli la jasemet chunirilo, November achiklo keber bi atum mo next December achiklo abangke nangtum kelongji ahormu nanglongdetlo. Puthot kelongji mo bari bari chunirilo, December cheberdunnon, anke nangtum ko January pen ahormu longthupo. Non kedamtang pen neli rat asai, rat amei along thanlo. Ning keduk lahenlo, arui si ration card kave ahut, kadokave kasiksak dolo, netum lemsong ta penang atum kachini pen pon nanggherao lo, lapen dui hopta angbong online thak ane jen aphan demand lo, bonta rat ahirjume, arnam ahirjume, atum kadokave bidi sor kan apot, netum klem ajok phirlo klemsi, non ongdung ration card, MAC Pobitro Rongpi atum nangcherapdun pen, jok non ongdung ration card dolo, longdet aphi, monit atum kepangle kepangkri, penang atum ke kecheng, bicheng beri, penang atum keso pen ajok, manang atum apor kachiti nde, tarik 1 pen tarik 10 keber apor palidun pen apor keber nde ko, chiklo thonlit petiti. Labangso kepalong thuji aphan lake NER pu, o totally delete pu ta kali. NER means asang nangdunde. Lake kepadun thuji aphan ke NER bikoklo, mo jitia methang Nilip lemsa sai hem pen neli document nangpon pichotpo, keklem atum do. Seta non inut banghini non hemso nanglelo, Orunodoi nanglelo, aphrang ration card lo, non avedetlo. Kosonsi longji ma po sir, bang bini aphan sai son nanglo, neli pu Bokajan supply office damnon, ajat tangte details alam longpo pulo, neli toilo. Prai bhag atum MAC along complain damlo, mane kosonsi longji ma bhag atum neli long vanglo, lasi neli suggestion pidun nangtum dak chedamlo, ajat nangtum longdampo, bidi sir longpo pulo damlo, neli methang ta lagi pilo, lapen non neliphan direction pidun ke January kalite February along si labangso longthuji. Lapen badule ration card thitang dun sir methang chevangthunon, application epak pinon, lapen Aadhaar card jama non, neli un-an number pidunpo, mo kechonghong chet pen nangtum kelongji neli mathalo. Mothe nangtum application ketok ahut, kopi ajoine si sang berledet ma, kopi akesung si berle nangtum hadak akos nangtokdun nangji. Srimati Sangpi Siko Phangchopi, dealer pen From Food Security to Nutritional Assurance, ANNA, Seva Din pu pachetongdunsi dali, ingti, sini keron ajaimek kedengpon. Sangpi Siko Phangchopi, dealer pen government pen nangkepale ason amo do-an tame rat aphan aron ateng pensi pajirponsi rat atum chodengdun pen aning kechepangsampon rintilo. Lasonsi government pen kepathikpon ador ateng pen endunlo. Laso along ke-ongdung ration card kedo abangphu abangphi atum tame apor chepidun pen ingsamjin pensi chodengdun. Bangso Sangpi Siko Phangchopi, dealer registration license number HRN APDA R 204/2025, date 17/3/2015, village Sayali, PO PS Hamren. Lasonsi bangso ajaimek kedengpon along aluhi aman peng pen kachetongdun Sri Krishna Sharma rideng pen ingpuponsi ration card kedo abangphu abangphi atum aphan aning pathedunsi mei pajutpon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. দিন হিচাপে ইতিমধ্যে আমাৰ অসমৰ অতি মৰমৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই আনুষ্ঠানিকভাৱে উদ্বোধন কৰিলে। এই কাৰ্যসূচীত আমাক দায়িত্ব দিয়া হৈছিল ছয়ালি ডিলাৰত। গতিকে সেই মৰ্মে আমি আজি প্ৰথমেই আমি আকৌ মনত ল'ব লাগিব আমাৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক, সাংসদ আমাৰ অমৰ সিং টিছো ডাঙৰীয়াক, আমাৰ বিধায়ক ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়াক, আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ সদস্য হেডসিং ৰংফাৰ ডাঙৰীয়াক, তেখেতসকলৰ নিৰ্দেশনাত আজি আমি ইতিমধ্যে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই ভাষণৰ পিছতেই আজি আমি অতি কম দামত নিমখ, দালি আৰু চেনি বিতৰণ কাৰ্যসূচী আমি আৰম্ভ কৰিলোঁ। সেই অনুসৰি দালি প্ৰতি কেজি 69 টকা, আমি বজাৰত কিনিবলৈ গ'লে আজিৰ দিনত 100 টকাত কিনিব লগা হয়। ঠিক তেনেধৰণে আমি চেনি ইয়াত সমবায় যোগেদি দিয়া হৈছে 38 টকা, য'ত নেকি আমি বজাৰত কিনিবলৈ গ'লে 50 টকাৰ প্ৰয়োজন হয়। ঠিক তেনেধৰণে উৎকৃষ্ট মানৰ আয়ডিনযুক্ত নিমখ আমি যদি বজাৰ মূল্য চাবলৈ যাওঁ 20 টকা হয়, আজি ইয়াত আমি 10 টকাত উপলব্ধ হৈছে। অকল এইটোৱে নহয়, ইতিমধ্যে আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই ঘোষণা কৰিলে এই নৱেম্বৰ আৰু ডিচেম্বৰ মাহৰ পিছতেই এই বস্তুসমূহৰ দাম পুনৰ কমিব। ঠিক তেনেধৰণে মচুৰ দালি কেজি 60 টকাৰ পৰা কমি, 80 টকাৰ পৰা কমি আপোনাৰ 60, 70 টকালৈ আহিব, বা চেনিৰ মূল্য 30 টকাৰ পৰা কমি 20 টকালৈ, ঠিক ধৰণে নিমখৰ মূল্য 10 টকা, 100 টকাতে আমি এই তিনিওটা সামগ্ৰী আমি পাম। গতিকে আজি দুখীয়া, বিশেষকৈ দৰিদ্ৰ সীমাৰেখাৰ তলত থকা লোকসকলক আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে যিখিনি কথা চিন্তা কৰিছে, য'ত নেকি কণ কণ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক স্কুলত পঢ়া শুনাৰ বাবে নিযুত মইনা আঁচনিৰে সামৰি তেওঁলোকক জলপানী ব্যৱস্থা দিয়া হৈছে। এই নৱেম্বৰৰ পৰা বিশেষকৈ দশম মানৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক টিফিনৰ ব্যৱস্থাৰ কাৰণে 300 টকাকৈ দিম বুলি ঘোষণা কৰিছে। ঠিক তেনেধৰণে বেমাৰী ৰোগীসকলক যাতে তেওঁলোকে নিজৰ ধাৰ কৰি কোনো চিকিৎসা কৰিব নালাগে, আয়ুষ্মান কাৰ্ডৰ জৰিয়তে প্ৰায় 5 লাখ টকালৈকে তেওঁলোকৰ চিকিৎসা সেৱা ফ্ৰী কৰি দিছে। ঠিক তেনেধৰণে বিধৱা পেঞ্চন, বৃদ্ধ পেঞ্চন, অপৰাংগসকলৰ কাৰণে অপৰাংগ পেঞ্চন বা যিসকল মহিলা বিবাহিত নোহোৱাকৈ 40 বছৰৰ অধিক সময় আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে বিশেষ ব্যৱস্থা আদি কৰি আজি যিখিনি ব্যৱস্থা আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰীয়ে লৈছে তাক সঁচাকৈ আমি শলাগ ল'ব লাগিব। এই ব্যৱস্থাসমূহ আজি আমাৰ কাৰ্বি আংলঙতো আমাৰ নেতৃত্বৰ যোগেদি ইমান ধুনীয়াকৈ ইয়াত সঞ্চালন কৰাৰ কাৰণে মই আমাৰ নেতৃবৰ্গকো মই এই আপোনালোকৰ মাধ্যম যোগেদি ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ যিখিনি বেনিফিচিয়াৰীসকল আছে, বেনিফিচিয়াৰীসকলেও আমি আজি এটা দিন ধাৰ্য কৰা হৈছে, প্ৰতি মাহৰ 1 তাৰিখৰ পৰা 5 তাৰিখৰ ভিতৰত আহি বিনামূলীয়া চাউল আৰু এই সামগ্ৰীসমূহ তেওঁলোকে ক্ৰয় কৰি ল'ব, লৈ যাতে সকলো উপকৃত হয়। ইমানেই নহয়, মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই কৈছে নিৰ্বাচনৰ পিছতেই তেলো ফ্ৰীকৈ দিয়া হ'ব আৰু বিশেষ বিশেষ সামগ্ৰীসমূহ আমি দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰিম বুলি তেখেতে ইতিমধ্যে ঘোষণা কৰিছে। গতিকে আমি যি দলত থাকি যি চৰকাৰৰ পৰা আজি এই সুবিধাসমূহ দিছোঁ, সেই চৰকাৰকো আমি সময়ে সময়ে সহায় কৰিব লাগিব। সময়ত আমি তেওঁলোকক নিৰ্বাচনৰ যোগেদি আমি তেওঁলোকক জিকাই পঠিয়াব লাগিব। আজি বিভিন্ন দল সংগঠনসমূহ আছে, সেই দল সংগঠনসমূহে ধুতি লুংগিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি টুপিলৈকে ৰাজনীতি কৰি আছে। কিছুমান সংগঠন আছে, যি সংগঠনসকলে অকল এটা জাতিক লৈ আজি মানে তেওঁলোকে গোটেই জাতি, এটা জাতিক লৈ তেওঁলোকে সংগ্ৰাম চলাই আছে, সেইটো হ'ব নালাগে। আমি ইয়াত ভাৰতবৰ্ষত থকা বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠী আজি একত্ৰিত কৰি আমি আগবাঢ়িব লাগিব। সেই প্ৰক্ৰিয়াটো আজি বিশেষকৈ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীয়ে লোৱাৰ বাবে মই তেখেতসকলক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। লগতে আজি মিডিয়া বন্ধুসকল আহি আমাৰ ওচৰত উপস্থিত থকাৰ কাৰণে মই তেওঁলোককো ধন্যবাদ জনাই মোৰ বক্তব্য ইয়াতে মই সামৰণি মাৰিছোঁ। আৰু অহা দিনবিলাকত যাতে আমি সকলোৱে চৰকাৰক সহায় কৰি যাব পাৰোঁ আৰু আমি এই আঁচনি অন্তৰ্ভুক্ত হ'ব পাৰোঁ, তাকে মই সকলোৰ ওচৰত অনুৰোধ ৰাখিছোঁ। Sir. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme kurvangthu, kardom.